Армысыздар, құрметті ата-аналар, оқушылар, мұғалімдер. Сыңғырла соңғы қоңырау атты салтанатты стресс конференция кешіне қош келдіңіздер. Ортаға Есет Мырзағазиев бастаған 11-ші О сыныбының оқушыларын қошеметпен шақырайық. Жас түлектер! Сенде оқып, сенде көктедім. Қоштасар сәттің алтын оян мен. Байқамай қалдым, келіп жеткенін. Қош бол енді мектебімді. Елдар, неге футбол кімен іштің? 9-дан кет қалды ғой. Жас түлектер, қошеметтеріңіз. Сұрақ. Директорда болу причинаңыз. Hmm? Директор кабинетінде болу причина. Ұрлық өскеміз кабинетіне. Енді әкем шақырған соң барған ғой. Директорға. Директор әкесі. Онда неге 3-ші класс қайтын оқыдың? А? Әкең директор осы. Сразу бере салды ғой маған. Аттестат па? Директорлікті. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. 11-ге дейін оқу дұрыс па, немесе 9-дан кеткен ба? 11:30-ға дейін оқыған жақсы ғой. 9-ға таман ба? Кешкі 6-ға дейін. Смотри, неше сабаққа келесің ғой. Мектеп кездегі ең қызықты сәттеріңіз қандай? Биологияның 8-ші класындағы 55-ші параграф. Сосын ең қызығы маған сол 55-ші параграфтан келесі беті. Құрбақаның несі? Сол ұнайды ма? Құрбақаның терісі ұнайды ма маған айтып? Алдыға қойған мақсаттарыңыз қандай? Қандай мамандықта оқығыларыңыз келеді? Ену деп отын дейді ғой. Қараңыздар. Сіздер ОБТ-ға барар алдын, түнде үйлеріңізде дайындаласыздар. Оқисыздар, иә? Көз майларыңыз тамызып, шпаргалка жазып, бүйтіп, кәдімгідей бит жазасыздар, да? Бит жазасыздар. Дайындалып барасыздар, да? Бүткіл еңбектеріңіздің бәрін бит майларыңызға бит. Иә, қиналып, в общем, иә, түсінді. В общем, сол ОБТ тапсыруға барған кезде сол шпаргалканың бәрін алған кезде реакцияларыңыз. Мен ана былай шпаргалка дайындап көп не ішкі жаққа бүйтіп тығып қоясың ғой. Мен сол көбірек салып жіберіппін да, жаман сыртынан көрініп барды да анадай. 6 кітап салып жібергенмін ғой бұтына. Үлкен мынандай география деген. Апайлардан қалай тірі қалдыңыздар? Тірі қалдыңыздар. Ойбай. Просто бір рет Агнес Трельный болды, бұл... Қайта сол ұрып, бізді тәрбиелегеннің арқасында аман қалдық қайта. Сол керек болды бізге қазір, соң пайдасы тиіп жатыр, иә. Әдемі, қалай әдемі. Сұрақ. Апайдан қатты қорқып қалғансың ғой деп сен, иә? Осы 11 жыл ішінде ең істеген позорный істеріңіз мектепте? Ең ұят істеріңіз? Сабақ оқымау деп. Алтын қызыңа қатысып, салат жасау. Апайға қарсы шығатын болды. Мектепті өртеп жіберген. Прозрачный пакетінен көйлек істеген ұят болды. Ішіне ештеңе кимегенсің ба? Ойламағам оны. Пакет дегенге келе салдың ба? Хорошо, что буланып тұр. Арт жағы буланып тұр. Екі сұрақ қояйын. Бірінші сұрақ. Қойыңыз. Асхананы сағынасыздар ма? Және де екінші сұрақ ол... Уборныйды сағынасыздар ма? Мектепті кім ұстаған? Мектепті кім? Ыбырай алдың зарин? Сынып жетекшілерің қай жылғы болды? Ооо, сынып жетекшілерің қай жылғы дейді. Қай жылғысы сіз? Арасында отырмын. Білмеймін ғой, документте 7 түрде жазылды ғой. Жылы маңызды емес еді бізге, білімі маңызды еді. Рахмет, тағы сұрақтарыңыз. Соңғы қоңырауда мектеп директоріне не сыйладыңыздар? Бір шапалақ сыйладым. Өздеріңіздің арттарыңыздан келе жатқан кіші сыныптарға қандай ақыл айтар едіңіздер? ОБТ-дан қорықпаңдар, ОБТ ештеңе шешпейді деп айтқым келді. Видно, что вы умные, талантливые, умные. Что вы можете пожелать своим учителям? Мұғалімдерге тілек. Біздің орыс тілі апай келді.
Biz сияқты осындай оқушыларды шыдап жүргендер үшін үлкен алғыс білдіреміз. Барша Қазақстандағы мұғалімдер. Көп-көп рахмет. Бәрекелді. Стресс конференция осымен аяқталды. Бүгін стресс конференцияда бізде қонақта болған жас түлектер. Құрметті жас түлек, сен үлкен өмірге қадам бастың. ОБТ'дан проходной жинай алмай қалған болсаң, уайымдама, үлкен өмір ОБТ-сыз-ақ қабылдай береді. Рахмет, қымбатты резиденттерге, қошеметпен шығарсайшы, қанеке, қаттырақ, қаттырақ, қаттырақ! Қымбатты көрермен, біздің бағдарламаның ақпараттық демеушісі Европа Плюс радиосы. Европа Плюс радиосы 91.7 FM. Құрметті көрермен, Грузия мен Дубай арасындағы ұлан-ғайыр атырап, көшпенді қазақ жұртының көлік тасып жүрген атақонысы. Камри сататындарға құшақ ашар туыспыз, перекидкі альфард сататындарға қиып түсер қылышпыз. Сонымен перекупшиктардың әні орындайтын Әскербек Баянғалиев. Елімде Абхаздың, тауында Кавказдың, Камри бар әдемі, өзінде Аққаздың. Егер де ұнаса, алам деп хат жазсын. Енте қусаң, мен жазам кері, мен жазам кері атты деп. Чу-чу-ти-ти, затуңи-ти-ви деген бардыры. Ақшасын залсаң, жақсы болары, жин ғойға тілі. Енте қусаң, мен жазам кері, мен жазам кері атты деп. Алмайды маза, учеты қалса, болмайды сапыры. Сабасты салсаң, жақсы бұлары, жимін қойта күлі. Жызапыра меня, кия батария, моторда дұлы шоу, сен аса әдемя. Үйімі жеткізі, әнішін сап меня. Давай, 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 ты всем докажи. Друзьям передай, смотри, выбирай, коллектор закажи. Армения, Грузия, Алмаса, Грузия, фотосу покажи, ты только закажи. Қошеметтеріңізді аямаңыздар, Әскербек Баянғалиев!